Yn gyd-fuddigol am gynllunio Penillion ar gyfer y Cardiau Nadolig Mai, Eluned Edwards cangen Bro Radur y De Ddwyrain, Myfanwy Roberts cangen Carmel Aberconwy, a'i Len Wagam cangen Clydach Gorllewin Morgannwg. Llongyfarchiadau mawr i'r dair ohonoch. Elain Wagcon yw fenwi, rwy'n byw yng Nghlydach, Cwm Tawe, ac yn aelod o'r gangen leol ers ei sefydlu, ac hefyd yn cyn-lywydd. Penderfyniad weddol o sydyn oedd i ni ymgeisio yn y gystadleuaeth, jyst meddwl i'n hunan, bosib, allan ni gyfansoddi rhywbeth bach digon syml, a ffindes i fod na rhyw bennill bach yn dod i'r meddwl, a felly bu. A dyma'r pennill. Coeden a seren, Santa a'i hyd, baban mewn preseb, tangnefedd i'r byd. Diolch yn fawr. Luned Edwards dwi, ac ychydig cyn y clo y llynedd mi nes i ymuno efo cangen Bro Radur y Ferched y Wawr. A hynny wedi dros 10 mlynedd ar 20 yn aelod o gangen yr Wyddgrug. A chyn hynny, yn aelod o gangen y Garth. Dwi'n hoff iawn o ysgrifennu rhyw benillion bach, rhugymau, englynion, a phan weles i'r gystadleuaeth yma, mi sgwennes i rhyw 4 pennill, a mi gafodd un i dewis ar gyfer y Cardiau Nadolig. Nadolig llawen i chi! Helo, Myfanwy Roberts ydw i, aelod o gangen Carmel, Rhanbarth Aberconwy. Yn ffodus eleni, mae yna bennill bach o neiddo i wedi cael ei ddewis i fynd rhwng cloriau un o Cardiau Nadolig. Tydw i ddim yn fardd o bell ffordd, ond mi ydw i'n hoffi barddoniaeth, a mi fyddai'n sgwennu ambell i rigwm yn awr ac yn y man, fel bo'r garlw. Nôl y mis Tachwedd y llynedd, mi feddyliais am y gair dathlu. Does gen i'm syniad pan bod fi wedi meddwl am ddathlu, gan bod y pandemig yn ei anterth a pob peth yn edrych yn ddi iawn ar y pryd. Ond meddwl nes i y byddai neges gwyrth y geni yn siŵr o oroesi pob pandemig ac bod na obaith eto. Felly mi sgwennes i bennill bach ar y thema dathlu. Dathlu'r wyrth a dathlu'r geni. Dathlu'r engil fi'n clodfori, dathlu eto wnawn eleni, dathlu ffresni'r hen stori. A dwi yn gobeithio, Nadolig 2021, y byddwn ni yn cael dathlu gyda teulu a ffrindiau. Diolch yn fawr.